арара латта аьлла. Ты не поверишь, я именно так и думал, арара латта. Баянили юй Урарту, дӀаяйъина вай, ах YouTube чуьрниг дӀаяйъина. Баянили юй, байни, байни ю иза. Я байни ю иза, я бен ю иза. Бен боху цунах Ӏарби Вагаповс. ТӀаккха Ӏарби Вагапов, мне кажется, это просто титан, короче, в этой области, поэтому я спорить не буду, со как дилетант ву и вопрос изучать деш. Хьош хӀу со, но суна луш йолу информаци, суна кхочуш йолу информаци, иза, ну, как бы, искусственный интеллект гӀулани луьйгӀа вай шайга, но мича ваха веза, мичахь лаха еза олу соьга, в каком направлении двигаться. И вот когда следователь болх беш гиний шуна, цхьа любой цхьа хӀума хьа а лоций цо, цунах иштта расследование йо-кх цо, цу следователю. Любой клубок размотать йо-кх цо, и туьйгуш йолу, свитерш туьйгуш йолу, и тай дуй цу тӀера, короче. И что самое интересное, а нийса тай ахь хьа ца озийча, арара буни иза хир мега ахь боху. Иза чӀогӀа нийса ду ахь бохург, я с тобой согласен. И ахь нийса тай ца озадой хьа, когда ты клубок неправильный возьмёшь и потянешь, хьо нийсачу ца кхочу. А хьо нийса тай хьа озийча, хьо кхача везачу кхочу, нийса хуьлу уже. Всё, ша дерг а цу тӀе нисло иза. Просто айса расследованиеш дукха йина ас, цундела суна чӀогӀа цхьа муха азарт хуьлу сан, дац и расследование еш, и айса нийса интерпретаци, нийса верси айса хьалаьцчул тӀаьхьа, ша дерг шаьшах дӀанисло цу тӀехь, шаьшах дап, дап, дап олу. Шуна шайна дойза гина хир ду иза, дац. Цундела иза чӀогӀа йоккха тема ю иза. Оцу темица вай болх бан беза, йовзийта еза иза, иза, я думаю, иза чӀогӀа опасный тема ю иза, хӀунда аьлча оццул дӀалачкъийна долу хӀума гучудоккху бохург, гуча-м дуьйлуш ду иза, наха дуьйцуш ду иза, уже къайладахьа йиш яц и. Даже по артефактам карийна йолу цу хенахь дуьйна дӀа къайладохуш ду истори. Цу хенахь дуьйна дӀа Римский импери йолуш хенахь, кобанский цивилизаци йолуш, цул хьалха хилла йолу кура-ракский цивилизаци йолуш хенахь, цу хенахь дуьйна дӀа, цу хенахь дуьйна дӀа-м дац иза, кобанский цивилизаци дӀаяьлла, я лома хьалаяьлла, кобанский цивилизаци, я ломара охьавоьссина, церан штаб цигахь хиллачух тера ду, вай Кавказехь хиллачух тера ду и ша дерг. И засуха а хилла, лаьмнаш деш хилла, хи хьала а айделла, иштта хьалабойла, иштта йисина ю. А Кавказ и лаьмнаш, он как оазис сохранился. Засуха хилла, массанхьа засуха хилла. Иштта сан теори ю шуна, суна. Со боккха воккха специалист вац, специалисташца къамелаш до ас, цара иштта направление хьало соьга, я тоже сам ищу. И ас со шуьга хӀун аьлла гӀерти, нохчий? Шуьгахь искусственный интеллект ю. Но по порядку, запутаться дийр ду ас. Муха лаха еза ца хууш, искусственный интеллекто общепринятый, уже массанхьа чу йиттина йолу информаци хуьлу цу чохь. ТӀаккха ца карайо иза. ТӀаккха цо дапполь стоп туху. Нет, это не так, олу. Чеченцы и хурриты — это одно и то же, аьлча. Нет, это не так, олу. Да, конечно, это не так, потому что цхьа прямой связь ю хӀара аьлла. ХӀара ду хӀара аьлла, хедина связь йолуша ала йиш яц иштта. Потом хедина иза. Не просто шаьшах хилла ду иза. Болх бина цу тӀехь цхьаммо. Причём Урарту йолу агӀу, хӀинца и озеро, хӀинца таханлера Турцехь долу озеро Ван олуш йолу меттиг ю-кх иза, юй? Цунах Буни олуш хилла-кх цара, Буни и меттиг ю-кх иза, церан город лаьттина, и Урарту. Царна нападение йина болу, уьш байъина болу нах буй, цара тиллина ю и цунах Урарту аьлла. Царех Нойри олуш хилла. Земля Нойри. Земля Нойри. Нойра озераш долу меттиг ю. Озераш долу меттигаш. Озераш цхьа догӀа а деана, я хи доккха даьлла, юкъа а даханчу хенахь, иштта лощинаш чохь, иштта массанхьа ущельеш чохь, хи гуллакх, цунах хуьлуш ю озераш. Юха тысячелетиями охьадахана хи. Иза 2500 лет до нашей эры хилла хӀума ду иза. И потоп ю бохуш йолу хан юй. Потоп хилла аьлла дац цигахь, суна хьагарехь дац, учёныйша цхьа цумаш дийцарехь. Скорее всего, ну, потоп бохург ду, не море хьала а баьлла потоп хилла, а лаьмнаш даша а дешна, лаьмнаш тӀера хи даша а дешна, охьадеана, цо айдина хила мегаш ду боху, ну, сан верси шуна иза. Я ни на что Ни на чём не настаиваю, что версия. Ну, дийца дукха ду, ас и дуьйцуша, шу даже сох тешар дац, ас дуьйцуш долу хӀумаш, потому что со тешаш вац, оцу хӀумашан дойша, хьуьйша. Иза инзаре чӀогӀа доккха хӀума ду, потому что даже римский, тахана американцаш бу-кх шаьш продолжатели Римской империи, Римской республики, Римский империи ма уже дукха генел дӀайоьдуш хилла иза, Римский республик ю, основной наг Римский республик. Римский продолжатель Римской республики берш, цу юкъара Америка продолжатели Римской империи бу, Римской республики бу. Республика, Римский республика, 509 год до нашей эры кхоллаелла ю. 509 год до нашей эры. Империи, ну, где-то 40-е, 20-е года уже нашей веры, Ӏийса пайхамар вина нулевой годаш лоруш ду вай, цу тӀера дӀалаьрча, 23-е, 40-е года, 40-е, ну, цу хенахь принять, в первом веке принять дина цара и христианство. Ӏийса пайхамаран учение ю, и тӀелаьцна цара. До этого цара лелийнарг, ну, хӀинца муха эр дарий? Вай нохчаша лелийна хӀума ду-кх иза, шу шайна лаахь теша, шайна ца лаахь ма теша. С 509 года, когда и Юлий Юний Брут бохуш ву иза, цуьнан цӀе хӀун ю суна хӀинца билггал ца хаьа, разный ю цуьнан интерпретацияш цу хенахь хилла. Оцу накъосто цӀена нохчий вайна кхетам буй, и бу цо буьйцинарг цигахь, оцу Юлий Юний Бруту бохуш верг. Иза вийна первый шарахь. Цо дӀахӀоттийна йолу пачхьалкх кхин 500, где-то 50 лет, 500 с чем-то лет просуществовать дина цо, дика а вон хуьлуш, дика паччахь вогӀуш, вон паччахь вогӀуш, разный хилла периодаш. Цул тӀаьхьа Римский империя кхоллаелла ю, и Римский империя кхоллаеллачул тӀаьхьа иштта и Бруттех тера а болуш нах хилла цигахь, цуьнан взглядаш йолуш, то есть нохчийн взглядаш йолуш. Понимаете? ХӀара чӀогӀа тамашийна, цхьа яккхий тема ю хӀара, я думаю, кху дуьнен чохь йолу буьйгӀаллий, кху дуьнен чохь долу злои именно оцу хӀуманна дуьхьал ду аьлла хета суна. Иштта именно оцарна дуьхьал ву еш. Ас дуьйцур ду Дала мукъалахь, со хӀинца язъеш а, Ӏамеш а, хӀинца бен довзуш а, хьадоьллуш а, иштта, ну, хьалха хезна дара суна, но я не придавал особо значения этому. Къоргий Ӏамеш дацара. А хӀинца, когда у тебя хьалха соьга цхьаммо дуьйцуш хенахь, 10 ало хезий хьуна олура, 10 ало бохург, 10 ало, 10 вулканов бохург ду. ТӀаккха Италехь, хӀинца хьаьжча интернет чохь 15 вулканов, 20 вулканов ю. ТӀаккха Итали разный хила йиш ма ю, цу хенахь йоккха йолу, жима йолуш хенахь Итали, может, цу хенахь 10 вулкан хилла. Но соьга олуш хенахь, я сан библиотекаш яц, суна тоьшалла деза, тоьшалла, на доказательство. ТӀаккха доказательство соьгахь ца хилча, да, тӀаккха сайн Ӏамо деза, библиотекашка ваха веза, иза я должен год потратить времени, чтобы бакъ ду я дац, хотя бы жима юххе ду дац хьажа. ХӀинца иштта дичахьана шуна ша йолу доступ ю. Просто муха лаха еза, муьлхачу агӀо лаха еза, и направление хилчахьана. А муьлхачу агӀо лаха направление ас шуьга дӀаолу шуна. Первый нохчий дешнаш ду шуна. Ӏарби Вагапов бохуш ву шуна, кхин а бу шуна. Ну, вай цхьацца болу нохчаша, цхьацца долу хӀумаша тӀекхийсана. Умышленно дина, я шайн мелла неграмотный болуш дина. Цундела айса сайгара тӀекхосса ца лаьа, цундела сразу раз олу, цхьа хӀума тарло суна, о, хӀара-м бакъ ма ду, хӀара-м, хӀара иштта ма ду олу. А потом хьо жима кего волавелча, кхин а хьо жима хьуна хӀума хьаделла дала волавелча, аха, иштта и дацара олу, и кхета хьо. Цундела сиха ца луш, кхузахь разбираться деш, вай доцурш, оха тӀехь разобраться дина, американцаша дина. Цаьргахь ша йолу данныйш ю шуна. Цу американцаша шаьш цу римский республика последовательш бу боху, цу римлянаши шайн тӀаьхьо. Цу римлянаши санна хьалагӀоттуш а, охьахууш а гӀиллакх вай бен дац шуна. Цу римлянаши а хилла шуна иза. Царех дисина ду шуна суд чоь яьлча хьалагӀовттуш, я военныйнаш чоь бойтуш хьалагӀоттуш, прокурор чоь ваьлча хьалагӀоттуш йолу Ӏедал дуй? Цхьана а къоман хилла дац шуна иза. Цу римлянаш юкъа даьккхина ду шуна. Цу римлянаш юкъа даккхале, Урартох хилла ду шуна иза. И гӀиллакх, Урарту бохуш йолу и цо йийцина йолу государство. ХӀара дӀадийца доладича-м, это просто кхача а ца луш истори ю хӀара. Это не значит, ша верг вайх хьаваьлла. Это значит, что вайгахь долу гӀиллакхаш, вайгахь болу мотт, я не побоюсь этого слова, ялсаманера гӀиллакхий, ялсаманера моттий ма бу вай буьйцуш берг. Ялсамани йийр бохург хӀун ду? Дуьххьара вайна Дала кхоьллина ду вай, значит, Дала ялсамани йийр хьабелла мотт бу иза. Дала хьаелла направление ю, хӀунда аьлча корень цу дешнашший аша дӀалехча, шуна массанхьа карадо-кх иза. Ас хӀинца а боху шуьга, хӀинца соьга цхьаммо тийший, ца тийший бохуш. ХӀумаш дуьйцу, сказкаш дуй, даций бохуш. Со ву шуна и сказкаш ду баьхна саг. ДӀадовлийша, ма дийцийша, хьал чубаьккхина гӀазкхий, ара багӀий вай бохуш. Иштта местечково цай вопрос, хӀара бен суна важно дац бохуш. Тергал ца, потому что Ӏамо деза иза, погружаться дан деза. Цхьаммо багӀар аьлча, со тешчана, дукха даха сказкаш придумать ма до. ХӀинца таханлерчу дийнахь вай вийнарг 250, 250 эзар нохчи ву. Кадыровс аьлла йолу информаци 300 тысяч ву. ТӀаккха суна ца хезна, вай Ӏедало бохург, вай президиумо бохург, суна Кадыровс олуш дерг хезна, массанхьа даржийна дела. ТӀаккха российский чиновник ву, я говорю, да, 300 тысяч, 300 тысяч бу. Но, да, гӀаьскхашна зе, бехк алсам тӀебиллар бен хӀума дац, 250 волуш ас 300 аьлча. Ну, бакъ дац иза. Бакъ, цхьа бух болуш хила ма деза иза. А вай Ӏедало 250 тысяч боху, тӀаккха со 200 вай Ӏедалах теша. Цундела боху аса, да, тӀекхосса йиш ю, хаза дан йиш ю, кхин а ду. ТӀаккха ю тӀаьхьа тӀебогӀучарна бакъдерг дӀа ца кхочу. Да, вай споре, я мостагӀа вай охьатаӀо, вай къовсалуш верг охьатаӀо, цхьа хӀума даздо вай, ну, аьшпаш хуьлу иза. Да, хорошо в споре, цхьанна ца хезаш дерг, ца гуш дерг. А когда это касается всего народа, если касается на 100, на 500 лет истории, тӀаккха цу тӀехь аьшпаш ботта йиш яц, 50 тысячан тӀехь, тысячи тӀехь хьайна хууш далахь. А представьте, вай дуьйцург хӀинца хилла хӀума ду, 30 шо хан яц. А Урарту, римский Урарту кхоллаелла 780, 90-й, 80-й год, 780-й, 790-й год. Ага, не вру, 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 вру. Аш буьйцу 850-й, 890-й год кхоллаелла ю Урарту. И Урарту бохуш йолу пачхьалкх. Вай пачхьалкх ю иза, Урарту олу цунах. Вай мостагӀаш олий. Вай мостагӀаш, вайн тӀелеташ хилла болу мостагӀий бу, ассирийцаш бу уьш цу хенахь. Церан олуш ду, церан йоккха импери хилла, вайчул а ницкъ болуш, нападать деш, цхьа разбойникаш хилла, гӀаьскхий санна цхьа, короче, цхьа жоьлгаш хилла уьш. Цу хенахь. 890 до нашей эры ду шуна иза. До нашей, то есть хӀара вай 2000 и, юха кхин тӀетухуш долу аша 800 лет де. 2850, 2890, 2900 лет. Представь, да, почти 3000 лет назад кхоллаелла Урарту ю иза. Кхоллаелла и государство ю иза. ТӀаккха церан хилла гӀиллакх чувеача хьалагӀоттуш. Борз цара юьйцуш хилла. Тушпа бохуша дела хилла, Тушпа бохуша озеро хилла цигахь, Хьалди бохуш дела хилла цара. Хьалде олу-кх вай, Хьалде муха ду? Хьалде, Хьалде, Хьалде хац цуьнга олий. Цигара хьадогӀуш хила мегаш ду и дешнаш а. Цу хенахь дела цхьаъ вара, ну, дуккха а хилла, ну, цара хӀун бохуш хилла? Цхьаннена новкъарло еш ца хилла цара динца. Шайн дин лелош хилла цу Урартехь бехаш болу нах. ТӀаккха и латташ массара а нах хьийзеш хилла. Хьовсийша, цу Америко деш дерг ду шуна. ХӀинца приблизительно вай система построения, вай яц иза. Иза ялсаманин система построения, управления обществом ю иза. Кхин хуьлийла дац иза, потому что цу хенахь нахана 3000 лет назад ца хаьара, хӀинца тахана вайна хууш долу хӀума ша близко, но они знали, оказывается, больше, чем мы. Яйнаш беш хилла цу Урартехь болчара. Яйнаш. Римлянаш хилла яйнаш беш. Яйн чуьра яа хӀума йиъна, марзо эцар. Вайн нохчийн гӀиллакх ду-кх, хьан чу марзо эца, яа хӀума яа туда-сюда олу-кх вай. Марзо ца эцаш, дӀа муха вуй до? Яа хӀума яар марзо ю боху-кх вай, боху? Так вот, оцу яйн чуьра цхьаьна охьахевшина яа хӀума яара, вовшенна побратиться дар, вежаралла дар, накъосталла дар лалуш хилла, гергарло чӀагӀдар лалуш хилла, цхьаьна охьахевшина яа хӀума яар. Римлянаша лелийна ду и хӀума. После уже Урарту дӀаяьлла шуна, Урарту дӀаяьллачул уже Римехь йина иза. Урарту 590, 550 году до нашей эры дӀайолу, через 40 лет, 509 году Рим кхоллало. То есть хӀара юха йоккха государство, и церан санна понятеш йолуш, борз а йолуш, яй болуш, мугӀар долуш, тухуш долу царский печать олуш долу. Делера, что на управление хьан бакъ ву, хьоьга управлять дан, и мугӀар тӀетуьйхна хьоьгахь кехат хилча бен, я глиняный цхьа движение хилча бен, и, короче, мугӀар тӀетуьйхна хилча бен, лалуш ца хилла. ХӀара дийца дукха ду, шу просто тешар дац. ЧугӀаьтташ хьалагӀаттар. Ведение боевых действий муха хилла хаьий шуна, оцу Урартехь цара йолийна хилларг. Цара и территори хьалоцуш хилла, гондахь массанхьа тӀемаш болуш нах обижать беш а, тӀаккха засуха а, погода вон хилча а хилла, цара и нах тӀелоцуш хилла, оцу нахига шайн земледелие лели, шайга лели, короче, криш беш хилла цара царна. Это, грубо говоря, криминальный мир ю иза, цу тӀехь иштта дац, иштта хила йиш яц иза, но они обеспечивали им безопасность, и за это они должны были им платить, шайн безопасность. Дин леладойтуш хилла цара цаьрга, церан мотт лелабойтуш хилла цара цаьрга, культура лелайойтуш хилла, цхьа вообще они не лезли вообще в их внутренние дела. Мы даём вам безопасность, вы содержите армию и своё государство, налогаш луш ю-кх уьш. И все сами шли. Цхьаммо ницкъ завоёвывать беш Россию олу-кх, мы не завоёвывали, все к нам сами шли. Вот шли, шли, сами шли. Именно в Урарту. Сами идут именно в Римскую республику. Цу хенахь Римский республика расширяться деш хилла, шаьш нах дӀаэца бохуш, тӀеоьхуш хилла цара. Таханлерчу Америке шаьш нах дӀаэца бохуш, тӀеоьхуш бу. Кхетий шу, управление, создание управления обществами, управление государствами. Это очень похоже, вот эта система. Дукха ду хӀара дийца, со воцучара дийцина хир долчу тера ду хӀара, потому что это не скрытно, это я только недавно изучаю этот вопрос. Поэтому я вас всех тоже советую, ас массарна совет ло-кх шуна, ас изучать де и вопрос. Кобанский культури тӀера дӀадолало, аша прямо ChatGPT хаьттича, кобанский хурриташ я урарташ, нохчий буй аьлча, бац, туда-сюда эр ду шуна цо. Но если вы спросите, а кобанский культура хӀун яра? Кобани юкъера арабевлла бу, кобанский культура юкъера. Уьш бу и дуьххьара яйнаш беш хилларш. Они жили 4000 лет до нашей эры. 4000 лет, до 2000 лет, 2000 шарахь существовать дина цивилизацию, кобанский цивилизация. Юха и цхьа потепление хилла, малх, хьош чӀогӀа йохъелла, чӀогӀа халонга даьлла, цундела хир ву цхьацца къоманаш и дела малхан, короче, ламаш деш, что потому что цу уже цу малхано болх бина дела нах, нахана катаклизм хилла, хало хилла, запомнить дина хир ду-кх цара иза. Дукха ду хӀара дийца, вежарий, йижарий, чӀогӀа интересный хӀума ду хӀара. Шу шайн бух шуна бойзий, вай бух вайна бойзий, нохчий? Вай курдалан кхерам болуш, курдолан кхерам болуш. А самый, тӀаккха хӀума ду, хӀинца вуьйцуш Ӏийса вай, гордый бохуш долу курвалар дуй, гордый. Дала лардойла вай олу курвалар аьлча. Дала лардойла вай курваларех. Так вот, оцу Юлий, Юний Брут бохуш верг вуй, дуьххьара римский республика кхоьллинарг. Кхуллуш хенахь и революци йина, и цара эккха а вина, ша юха вий а вуьйш, и хилла волу и саг. И Юлий, и Брутта, Юлий Юний Брут, цо вийнарг цара, цо вийна волу цара, цуьнан кличка хилла Гордый. Гордый. Вы представить, да, кур олуш хилла цунах, кур хилла кхиза. И хилла тиран хилла, гӀо хилла, иза дӀа а ваьккхина, кхин никогда тиран хир вац, кхин никогда цара хир вац аьлла, установка йина хилла цу Брутто. И дӀаваьккхинарг ву, и нохчий эр ду-кх вай, нохчий идеология, нохчий восприятие, институциональное восприятие мира. Йолу взгляд йолуш саг хилла-кх и Брут. Вот этот Брут боролся с гордым, гордый бохуш ву-кх иза, цхьа Юлий, цхьа хӀунанин гордый, цуьнан цӀе яьккхира ас, дага ца йогӀу суна, хӀинца цуьнан дӀаяккха цуьнан цӀе. Дала лардойла вай гордостех, Дала курдовларех, курдовларех, гордостех Дала лардойла вай, амма вай история вайна йовза еза. И вай дайар, вай уничтожать дара, о дуьнен чохь дуккха къаьмнаша заинтересованный ду. Потому что и дӀаяхьана йолу цивилизаци Делера ю, цхьа бух болуш ю, и ца ала, оха придумать йина ю, и тхан ю и ала гӀерташ бу. Тхан ю и ала гӀерташ. Ас хӀинца йогӀур яц, нахана халахетар ду, цхьацца долу къаьмнашна шайн древний цивилизацияш ю, туда-сюда бохуш. Но и цивилизацияш оцу кобанский цивилизации, которые ушли на Кавказ, Северный Кавказ, и не только Север, хурриташ, на Южный Кавказ, уьш полностью заселить дина цара иза, цхьаъш бу уьш, племенаш ю уьш, цхьа тайпанаш ду уьш, тайпанаш ду уьш, Племенаш, княжествош олу царех ассирийцаш, племенаш олу. Ну, княжествош хилла-кх церан, хьалхаваьлла шайн тайпана цхьа саг волуш хилла бу-кх уьш, дац. Иштта хӀума ду, дийцича дукха ду, юха а эр ду ас, дац. Нам предстоит многое что узнать.